Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, саха сатаабата суох биэриини көрөҕүт ыытааччы мин Сардана Ходогизова. Биһиги билигин Ленскэй районун Орто Наахара бөһүөлэгэр библиотекаҕа кэлэн турабыт. Библиотека истиэнэлэрин кэрэ бэйэлээх, дьэрэкээн ойуулаах илиинэн оҥоһуктар киэргэтэллэр. Бу туох оҥоһуктарый, хайдах оҥоһуллубуттарый? Биһиэхэ кэпсиэҕэ Екатерина Валентиновна Кугданова, библиотека үлэһитэ. Үтүө сарданан Екатерина Валентиновна. Сарданан. Бу туох оҥоһуктарый, хантан кэллилэр, хайдах оҥордугут? Историятын туһунан баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр сиһилии сырдатыахха. Бу эһиги иннигитигэр биһиги библиотекабыт иһинэн үлэлиир хозяйка клуб кэрэ куоларын оҥоһуктара тураллар. Бу биһиги илиинэн оҥоһукпутун аан бастаан хаҕалыырбытыгар оҥорбут бу баһаамай биир улахан паннобут буолар. Бу ортотугар биһиги нэһилиэкпит гербэтэ. Онтон бу баран истэхпитинэн көрөбүт. Бу Былырыын 2024 сыллаахха биһиги нэһилиэкпит 100 сыллаах юбилейын бэлиэтээбитэ. Онно түмсэн бараммыт эмиэ тугары оҥоруохха наада эбит диэммит биһиги бу маннык панно толкуйдааммыт оҥорбуппут. Бу паннобут хаамай хабыллар хаба ортотугар 100 сыллаах бу биһиги бэлиэбит оҥоһулунна. Ол тас өттүгэр буола холобур биһиги бу Ньүүйэ өрүс кытыла. Биһиги бу сүөһүннэн дьарыктанар буоламмыт бу манна ынах, сылгы, оҥордубут. Ону таһынан биһигэхэ эмиэ бу сардаана сибэкки үүнэр. Ол иһин сардаана сибэккилэрбитин киллэрдибит. Онтон бу халлаан күөҕүнэн Ньүүйэ өрүспүт. Биһи Ньүүйэ өрүспүт эмиэ наһаа элбэх араас балыктардаах. Ол иһин бу балыктарбытын манна киллэрэн көрдөрдүбүт. Онтон Ньүүйэ өрүспүт кытылынан биһиэхэ тайҕалаахпыт, тыабыт. Ол тыабытыгар эмиэ бу маннык үчүгэй баҕайы көптүүлээх саарба, тииҥ, элбэх онтугайбытын эбэһээт киллэрэбит диэмит бу эмиэ киллэрдибит. Ол кырыытынан буола бу биһиги ойуурбут, тыабыт, талахтарбыт, мастарбыт. Онтон паннубут кытыытын наһаа үчүгэй бу маннык биһиги хаамай киэн туттар киспит тириитинэн, түүтүнэн маннык көппааччык киэргэтэн кэбистибит. Бу оҥоһукка Бу оҥоһукка биһиги фетр арааһын тутуннубут. Фетры туттарга дөгөм үчүгэй, ол иһин мин ити оҥоһуктарбытын оҥорорбутугар фетр элбэхтик туттабыт. Уонна бу билигин атыыланар оттон араас маннык дьэрэкээн тиһиликтэригин туттарбытын эмиэ бүлүүбүт. Бу маны кимнээх оҥордулар? Бу маны хозяюшка чилиэн далбар хотуттара ити бука бары кэлэннэр түмсүүбүтүгэр кэлэбит, сүбэлэһэбит уонна маннык оҥоробут. Онто бу иннинээҥи паннобутун чөйдү кэпсээбэтибит. Паннобутур бу ортотугар биһиги нэһилиэкпит гербэтэ. Биһиги нэһилиэкпит гербэтэ бу эһи бары билэргит курдук промышленнай оройуоҥҥа биһиги бөһүөлэкпит олоробут уонна эмиэ бу киэн туттар кииспит бу сүөһүнэн дьарыктанабыт диэммит эмиэ бу маннык гербэлээхпит биһиги кытыытын эмиэ маннык киэргэтэммит сахалыы оһуорунан киэргэттибит. Кыбытык тигии. Тигии эмиэ. Кыбытык тигии техникатын туһанныгыт уонна эмиэ фетрынан. Фетрынан эмиэ туһанныбыт. Онтон бу Кыайыы 65 сылыгар биһиги нэһилиэккэ улахан эмиэ хамсааһын буолбута. Ити Аҕа дойду сэриитэ хаҕаланан хаҕана кыра-кыра колхозтарынан олорбут буоллахтарынан бу бу биһиги ортонаахарабытыттан Ньүүйэ өрүс устун үөһэ өксөйөн таҕыстахха 60 километрдаах сиргэ маннык Күөбүргэн диэн сир бар сир. Ол сиргэ бу 4-1 сыллаахха ыҥырыыга ыҥырыллыбыт буойуттар бука бары биир кэмҥэ ыҥырыллан бараннар онно кэлэннэр Күөбүргэҥҥэ мустубуттар. Мустан бараннар ол түүн хонон тураннар бука бары дьуохардаан, оһуохайдаан бүтэһиктээхтик көрсүһэннэр кэпсэтэн бараннар онтон тыыга олороннор устан баран ити аҕа дойду сэриитигэр тон бара аттаммыттар эбит. Ону кэриэстээммит биһиги бу 2010 сыллаахха бу ол сиргэ маннык памятник оҥоһуллан тутуллубута. Ол памятник буола билигин онно сыл аайы бараммыт биһиги көрөбүт, истэбит, онно сылдьабыт. Бу буоллаҕынан дьоннорбут кырдьан сааһыран иһэллэр буоллаҕа дьэ. Ол иһин сорохтор кыайан онно тиийбэппит, ыраах буоллаа дьэ. Айан туону моторкулуотканан айаннаан тиийиэххигин наада, ону толкуйдаан бараммыт, оттон биһи маннык макет оҥорон библиотекабытыгар уурунуоххайыҥ уонна холобур кыайыы күнүгэр манна эмиэ дьоммутун манна даҕаны ахтан санаан ааһыахпыт диэн бу маннык быйыл макет оҥоһуннубут кыайыы аҕыс сылыгар ону туруоруна туруоруохпут уонна тэрээһиннэргэ туттуохпут диэммит. Бэккэ толкуйдаабыккыт дии. Хайдах оҥордугутуй маны? Бу манна оттон биһиги эмиэ Петров Николай Алексеевич ити мин күтүөтүм кини эмиэ ити маһынан уһанар ити инструменнарбытын оҥорор ити мас ууһунан дьарыктанар кинини кытары сүбэлэһэн баран миэхэ маннык баһаалыста көмөлөһөн оҥоруоҥ да диэбиппэр улгум баатык сөбүлэһэн бу түргэн баатык маны оҥорон биэрбитэ бу маһынан кини бэйэтэ инструменнардаах үчүгэй баай бу оруобуна ынараа хайдах памятник турарый оннук бу копията оҥоһуллан турар бу Сөп, халгыы барабыт. Онтон бу быйыл оттон бары билэрбит курдук кыайыы 80 сыллаах улахан юбилейа буолаары турар. Онно эмиэ этэ бу бары мустан бараммыт эмиэ хөбөлөстүбүт. Туох улахан үлэни дуу, тугу да оҥоруохха хөбүй, тугу эрэ истэниэххэ наада буолла диэммит. Онтон өйбүтүгэр маннык диэн киирдэ. Бу сэрии аҕа дойду сэриитин хаан отто тыыл манна хаалбыт эбэлэрбит, эһэлэрбит оҕолор даҕаны сэрии оҕолоро наһаа элбэх үлэни үлэлээн ааспыттара дии. Оннук элбэх кинигэни хаһыстыбыт, ол сылдьаммыт маннык плакаттары булан ыллыбыт. Уонна бу, бу плакаттары биһиги илиибиттэн тигэммит үчүгэй баайы манна хартыына курдук оҥоруоххайыҥ уонна истиэнэбитин киэргэтиэххэйиҥ, оҕолорго кэпсиэххэйиҥ диэммит бу оҥорон хаҕалаабыппыт, тохсунньу истэн хаҕалаабыппыт. Онно хайдарын наһаа түргэнник сатанан, бу уже үс маннык хартыынаны оҥорон таһаардыбыт. Бу аан аҕа дойду сэриитэ хаҕаламмытыгар аан бастаан бу Родина мать зовет диэнинэн хаҕалаатыбыт. Оттон бу хаҕаланна, онтон буоллаҕынан Бу биир панно төһө өр оҥоһулунна? Бу биир панно хаамай уһуна икки нэдиэлэ курдук буолааччы. Бары бары түмсэҥҥит оҥорор. Көхтөөх баайтык икки нэдиэлэ мустаммыт күн аайы кэлэллэр, быыс-арыт булаллар, то киһи бары хаһаайыстыбалаах, дьиэлээх уоттаах да буолаллар. Тибили бүгүн оҥоруохтаахпыт, тугу эрэ иһитэриэхтээхпит диэннэр кэлэннэр, бу маннык тигэннэр илиилэринэн бу оҥорон бүтэрдилэр, бүтэрбиттэрэ. Туох материалларый бу? Оттон бу барыта Хокко таҥас аһа барыта материал бу манна холобур хырайын туох наполнитель угаҥҥын маннык объемнаан биэрэҕин наһаа барыта туох буолбатын диэн 3D диэн аныгылыы 3D курдук онтон буоларын бу оттон хака хирэ аҕа дойду хэриитигэр улахан көмөтө туунан көптүүлээҕинэн буоллаачы онтукай бу эмиэ маннык плакат баар Пушнин родине диэн хабаннык ону түктэн эмиэ хабаннык бу плакат оҥордубут ол хаҕан отто бу кыыс эбит булчут кыыс аха бултаабыт ити туон тииҥин тутан турар диэн аха бу аха дьиҥнээх барыта аха бу суппуун хонноох ол саалаах аха бука барторуун тииҥ бэргэһэлээх тииҥ бэргэһэлээх аха итинник тииҥ бэргэһэлээх этэ итинник Онно түтүктэнин нүгү оҥордубут. Бу саатын кура дии. Уонна ити быысабайынан тыатын деген быысабайдааммыт, уругун быысабайынан диэн оҥордубут. Итинэн тус-туспа далбар хотуттар дьарыктаналар. Ким эрэ быысабайдыыр, ким эрэ түүлээҕин тигэр, ким эрэ бу атын оҥорор диэн итинник. Онтон ылан холбоон кэбиһэҕит. Онтон ылан бу түчүй батымын холбоон кэстиппэ хаттынабыт тахсан кэлэр. Онтон бу халҕыы бардахпытынан Бу баллаанан биһиэхэ били от хаамай хаамай балыкпыт буоллаачы. Бу балыктааһын диэн. Бу элбэх балыгыттан фроҥҥа биэриэххэйиҥ диэн улахан күүстээх үлэ бөҕөтө барбыта дии. Ол иһин бу маннык эмиэ плакат баар. Больше рыбы фронту диэн. Онуттан эмиэ ити панноҕа түһэрэн үтүктэн оҥордубут итинник. Бу бэргэһэтэ туох материалы? Ити туох бэргэһэтэ диэккэ материала. Бу баллааны телегрекке. Телегрекке итинник. Ити эмиэ быысапка үчүгэй баай улахан балыгы тутан турар фроҥҥа ыытаары. Бу материала кырдьыктыы балык курдук дибат да. Дьиэтини көрдөөн көрдөөн эмиэ буламмыт, майгыннатаммыт дьиэбититтэн аҕаламмыт итин оҥоробут да. Аны туран буола бу үһүс үһүс туохпут паннобут кини буолланан бу фроҥҥа элбэх туоҕу бурдугу биэриэххэ диэн. Ол хаҕана хахаларга биһиэмэ бурдугу үүннэрэн кыргыттар тракторга үлэлээн бурдук үүннэрэннэр оттон килиэп фроҥҥа ыытарга үлэ бөҕөтүн үлэлээбит буоллахтара дии. Вот ити курдук үлэлии хамсыы олоробут. Билигин ити бүтэһик эссе манна паннобутун оҥоро сылдьабыт. Кыайыы аҕуон тыла диэн хуруктаах. Онтуйбут Билигин хиттэҕинэн бу быыстапкабыт бүтүөхтээх, онтон дьэ улахан үлэ оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар кэпсиир үлэбит дьэ тиийэн кэлиэҕэ оттон. Салгыы баран истэхпитинэн бу биир эмиэ хаамай биир улахан үлэбит бу турар. Бу буоллаҕынан кыра-кыра бу маннык хартыыналартан аттарыллыбыт бу биһиги ортон аахарабыт аҕа дойду сэриитин хаҕынааҕы историята бу барыта. Бу бу күөбүргэҥҥэ көрсүһэн бука бары атаарыллан барбыттарын туһунан бу сылдьар. Бу дьиэлэр иэримэ дьиэлэриттэн арахсаннар, ийэлэриттэн, кэргэттэриттэн арахсаннар бука барыта мустан бараннар, ол тыыннан олороннор дьэ ньүүйэ устун айаннааннар бука бары аһаа барбыттар эбит. Ол бартарын кэнниттэн оттон хаалбыттар ол фроҥҥа үлэлии сылдьаллар диэн, это тыылга үлэлии сылдьаллар диэн аа фроҥҥа бартарын кэннэ оттон биһиэхэ үксүн от үлэтэ. Аха. Оттон биһи испитэр эмиэ маннык снайпердар бааллар. Оттон ахалар аатырар быт диэн оттон снайпердар бу булчуттарбыт аха диэн. Уонна Ильмен күөлгэ сылдьыбыт буойуттар эмиэ бааллар. Ол иһин ити Ильмен күөлбүтүн отой умнубатыбыт. Ити хайыһардаах сылдьар салдааттарбыт бааллар. Онтон оттон 1945 сылга тиийэн кэллибит. Кыайыыбыт буолла диэн бу. Рейстаахка кыайыы ура Рейстаах ити былаах ыйыы сылдьаллар хаха халдааттара диэн. Аа уонна кыайыы ыһыаҕа буолла диэн бу манна эмиэ кыайыы ыһыаҕа биһиэнэ илик эмиэ буолбут улахан буолбут диэн өтүнү көрдөрдүбүт. Онтон ити хаамай бүтэһик хартыынабыт бу биһиги билигин манна туох оскуола таһыгар ити кыайыы инник памятнига турар. Оруобуна ону ити оҥордубут. Хитинтигэ бүтэ биһит кыайыы тоҕус күн улуу кыайыы күнүгэр ыам ыйын тохсус күнүгэр онно мустаммыт кыайыыны көрсөөччүбүт. Онтон бу манна буолла бу хоһоон бар. Бу хоһоону буолла биһиэхэ биһиги эмиэ олохтоохпут биһи маннааҕы кыыспыт билигин чамчаҕа олорор ол гынан кини бэйэтэ хоһоон суруйар бу төрдөн биир сыллаахха сэриигэ барбыт буойуттарга анаан суруйбут хоһоонун биһи бу манна туһанныбыт бу панно оҥоһуллубутун кэнниттэн уонна ити памятник көбүргэ оҥоһуллубутун кэнниттэн сразу киниэхэ бу иэйиитэ киирэн маннык хоһоону айан биһиэхэ ыыппыта Бу баар. Уһун да уһун хоһоон дии. Наһаа үчүгэй хоһоон буруйбута итини биһиги кыайыы күнүгэр сылын аайытын ааҕан туттабыт ити хоһооммутун кэпсиирбитигэр игин. Хоһоонноох буолла. Бу паннобутар туох материаллар туһаныллынныларый? Паннобутугар оттон көрөргүт курдук эбиэ бу отой кыбытык тигии бука барда маннык Бу кыбытык тигии, бу манна материалбыт эмиэ араас бука барда. Фетр, хинне материаллар, сукуна, да баар холобур бу хиитес, хиитес таҥаһына отурку бу хиитес таҥастар буоллаҕа ди. Ону таһынан буоллаанан бу барыта хахалыы кыбытык тигиини. Уонна үөһээ ол бес харахтаах харысхалларынан Киэргэтилиннэ дьэ. Киэргэтилиннэ итинник. Вот. Онтон бу диэки көрдөхпүтүнэн биһиги ото хозяйка кулууп биһиги ийэлэр, эбээлэр буоларбыт быһыытынан хайдах даҕаны туора туран хаалар кыахпыт суох. Биһиги бу анал байыаннай дьайыы хаҕаламмытын кэнниттэн эмиэ сүбэлэһэн бараммыт бука бары түмсэммит онно көмө оҥороммут туох ити Ленскэй куоракка Ленский Покров диэн оннук хынтыр бар. Олорукка киирэммит, сүбэлэһэммит, тугу гыннахпытынан биһиги холобур көмөбүт хибилигин туһалаах буолуой, тугу гынабытый диэн ыйыппыбытар сиэт бастаан сетката таҥыахха наада диэн буолбута. Мас сетканы Онно били улахан баайы түөрт алтары размердаах мас сеткалары таҥмыппыт манна бу коридорга мустан. Улахан баайылар этэ. Онно гыммыппыт. Нашлемнай сеткалар игин ону тиспиппит, онтон оҥорбуппут. Аны туран буоллаҕынан бу көрөргүт курдук бу туох носилка наһыыккаларын интигэр буоллахпыт дии уонна бу свой чужой диэн повязкалары тигэттээбиппит посылкалары оҥорон ыытар этибит уонна бу оттон блиндажный свеча хахаһире барыта оҥоро сытар дии ону бэйэм онтон хаалсыбаккабыт эмиэ оннук оҥорбуппут блиндажный свеча ону таһынан онтон буойуттарбытыгар сурук суруйаммыт эмиэ ыыппыппыт билигин даҕаны холобур онно эмиэ көмөлөһөммүт кыра кыралаан иһин биир оҥоһуктарбытын оҥоро сатабыт харысхалларбытын оҥорон ыытабыт уонна тон нэһилиэкпитинэн хаччы хомуйаммыт анал хаччыннан эмиэ көмөлөһөбүт уонна туох наадалаах ылыналларыгар эмиэ онно көмөлөһөбүт. Үтүө туһалаах үлэни ыыта олорор хозяюшка түмсүү диэн уопсайынан түмсүү туһунан кэпсии түһээн да көрөөччүлэрбитигэр. Оттон бу биһиги хозяюшка түмсүүбүт 1996 сыллаахха тэриллибитэ аан бастаан. Онно Дарья Николаевна Жандорова библиотекарды сылдьыбыта. Ол сылдьан буоллаҕынан кини бу ийэлэргэ аналлаах кулууп тэрийиэххэ наада эбит диэн кини быһаарынан тэрийбитэ. Ол кэнниттэн дьэ биһиэхэ манна бу мустаммыт бастаан кинигэ ааҕар этибит, били тирии мүтэргэ, били тоҕуону сылларга тиийэн кэллэххэ били материал игин элбэх уох ардаҕына тириибитин бэйэбит имиттэммит, материал тылан тигэргэ, быыкарайга кырыйарга игин үөрэнэн хаҕалаабыппыт. Онтон боланан эсэ биһи хайынан эмтээх оту хомуйар этибит, били оҕолорбутун бэйэбит хирбитигэр үүнэр эмтээх билигин даан ону хомуйабыт эмтээх оппутун уонна кыынын туһанабыт туһанабыт Ити түмсүүнэн бары хомуйаҕыт. Барытын түмсүүнэн үлэлиибит. Ото биһи нэһилиэкпит икки бөһүөлэктээх буоламмыт биһи нахарабыт бөһүөлэгэр аҕыйахпыт ээ наһаа элбэх буолбатахпыт ол иһин оттон түмсэ түстүбүт даҕаны тугу баҕар гынабыт. Итинник эмтээх оппутун хомуйабыт, иистэнэбит, скандинавскай хаамыыда хаама баран хаалыахпытын сөп, спордунан да дьарыктана сүүрэн хаалыахпытын сөп. Ыллыыбыт, туойабыт, тэрээһиннэргэ барытыгар көхтөөх баайда кыттабыт. Билигин холобур хабанна бүгүн эмиэ кэлэннэр ити иистэн олороллор, бу паннобутун бүтэрээр. Ээ, отонно киирэн көрүөххэ буоллаа дии. Көрүөхпүтүн сөп билигин манна. Эрэ киирхейн эрэ. Үтүө күнүнэн! Хата ровно түбэстибиттэ. Бу хозяюшкалар бүгүн мустаннар аха эмиэ бу истэн олороллор. Бу эти кэпсээбит били панном эти хартыына панноларбыттан бу бүтэһикпитин бу оҥоролорбут кыайах уон. Ээ, аха. Ол аата ити коллекцияҕа биэс панно бар буолар. Биэс панно бар буолар. Бэһиспит бу. Бу, аха. Бу билигин хотору түмүктэнэн уже ыйаныахтаах. Билигин була туга хаалан турарый? Ото билигин бу бу Ким эрэ кэпсиэ дуу? Аха. Тигэрбит хаалла. Бу бартын килейдээбиппит, бу ман тиген баран билигин ман тигиэхтээхпит. Манна орден киириэхтээх этик. Оҥоһулла Хартыынабыт силигин ситэрэ тучугаһаабыт эбит. Чугаһаабыт. Бу нэдиэлээбит. Маалаһынньаныахпыт. Анан Бу хартыынаны холобура оҥороҕут дии уонна санаабыкка курдук табыллан иһэр да? Барыта үчүгэйдик табыллар. Аха. Бу биһиэхэ ким бу Екатерина Валентиновна олустуохтаан барытын маннык бастаан сүбэлээн биэрэ. Ону дьэ биһи бу оҥоробут. Аха. Бу маннык буолуохтаах. Маннык буолуохтаах, маннык кырыйыллыахтаах, маннык тохтонуллуохтаах бастаан бу буккунам түһэрэбит уонна ти материалын талаллар. Аха, материалын талабыт уонна оҥоробут. Манна туох техниканы туһанныгытый? Барыта илииннэн тиги. Манна аппликация бу кыргыттар илииннэн тиги. Оны бу килей килей дииллэр кыргыттар. Бастаан хоҥнубатын килей диибит, ол үрдүнэн тигебит эмиэ. Үйэлээх буоллун диэн. Фетр да? Фетр. Бу сукуна ди. Бу фетр. Бу сукунаҕа Түгэр буоллар бу туох харысхалларбытын оҥорон эмиэ бэлэмнии сылдьабыт. Эбимарын этэн аһарбыт. Бит аһарбытым дьэ онно. Көрүөххэ ол харысхаллары Харыс. Бу арааһын оҥоробут хорҕото маннык оҕуруолаах буолар уһун. Бу хорҕото ат тууттан кылыттан оҥоробут. Аһа уонна ол тураллар. Өссө элбэҕи оҥорон биһи субуоҕа ыыппыппыт. Манна хайдах оҥороҕутуй? Тараастык оҥоробут. Олор маннык быһабыт араас фигураларынан. Хорҕотун төгүрүк тоҥорооччубут. Уонна бу тимирдэр бааллар бу бэлэм. Манныгынан хайыы портото бу биэс хара харысхал. Маны көрдөрүөххэ эрэ үчүгэйдик камераҕа. Биэс хара харысхал да. Э Вот. Тимирдиибит уонна маны оҕуруо да гынабыт. Бу курдук араастык гынабытча. Хиэлинэн бу киһигэ оҥорооччу. Үчүгэй баатык эмиэ ортотугар төгүрүк маннык эмиэ биэс хара харысхалы гынан баран. Ленский Покров диэн түмсүү бар, ол түмсүүгэ ыытабыт. Ленский куоракка. Онно оройуонтан оройуон нэһилиэктэрэ бука бар онно хомуйаннар ыытабыт. А биһи мантан булланан сүүс түрдөн харысхал оҥорон ыыттыбыт. Холобура. Бу аҥардас эһигэр түмсүүгүт оҥордоҕо дии. Аҥардас бу биһиги түмсүүбүт. Ортон аахараттан. Аҥардас ортон аахараттан. Уонна сиэт көрөн. Уонна сиэт көрбүппүт, нашлемник оҥорбуппут. Повязки. Повязкалар оҥорбуппут. Пятиточечник оҥорбуппут уонна тактическая носилка оҥорон талаабыппыт. Харысхал оҥорорготтон хайдах үөрэммиккитий? Отун эмиэ YouTube көмөтө. Оны бэйэбит төбөбүнэн токуйдаан. Бу холобура бу кимиэн этэрдэ? Бу тетя бэйэтэ бысыбайдаан оҥорбута. Бэйэтэ бысыбайдаан оҥорбута баар бу. Бу Антонина Валентиновна була бу куруоннан оҥорбута. Ону быатын олорутаарыбыт быылан кэстибитene. Онно буллаанан ити эттим де ситииннэн оҥорбуппут буланан туох диэбиттэрэ. Манныгы яаны дьабыттар кыайан ситииннэн төкүнүк буллаҕынан туох карманнары уктаһа дьаллар эбиттиэн. Онно биир оҕо буллаанан ол били маннык төкүнүгэр бульду эй снаряд кэлэн түспүтэ быыһаабыт диэн баар истибиппит. Ол иһин онно оҥорбуппут. Онотон кимиэ тиийбиттэрин билбэппит. Ол Ленскэй Покровтарбыт оҕолорго посылка хоторо ыыталлар. Онон тиэрдибит буолуохтаахтар. Бастаан туохтан саҕаланарый харысхалбыт оҥоһуута? Бастаан бу маннык фетр ылан бараммыт, ол фетрбытын бу зигзаг анал зигзагтаах кыптыйынан тэҥкинэ кырыталыыбыт уонна икки өҥү талабыт. Ото бииһэ халар быһыытынан буор өҥүн курдук бу бороҥ өҥнөөх от өҥүнэн уонна бу күммүт өҥүнэн иһин биир арҕас өҥ ордук биэхэ тутта тутта чугас уонна туттабыт. Кырыйаҕыт да? Оҕон тэҥнии кырыталыыбыт. Бастаан барытын уруһуйдаан түһэрэҕит да? Ох, уруйдаабакка на глаз. Дьэ мин чэйин на глаз гынабын барытын. Мандыкканан тутабыт уонна бу иһинээҕитигэр быллаанан бу туохтарбытын уже тигэн ээ бу маннык бэлэм аһа туох тимир тиһиликтэри маннык тиһэн кэбиһэбит. Анньыталаан. Тыҥырахтаах киһиэхэ анньыталаан тутталаан ийэбит. Фетрга дэбигис киирэр была дии. Фетрга дэбигис киирэр аха. Ону главное аһара халыҥ буолбакка маннык чараас соҕус фетр надо. Ол иһин бу фетрдарга маннык тэҥнии-тэҥниибит тутталаан иһэбит бу муннуктарыгар. Ороҕор һыыһа барааллар. Хостоон таара-таарабыт эмиэ биир бүк тутаһытабыт. Итинник тардыбакка гына сатыыбыт били тэҥник көһүннүн үчүгэйдик кыраһыабай буоллун диэн. Мантыкай битиги төрбүт саҕана буллаанан били буруолатабыт. Кытыанына. Арчылыыбыт. Арчылыыбыт. Бэйбит санаабытынан бу илиитиһиминэбинэ хаҥарар, этэр. Буруолатабыт, онтон пакеттааммыт үчүгэй упаковкалыыбыт, онон ыытабыт. Ону сорохторугар буоллаанан даже туох суруйбуппут. Кытыан отуттан укпуппут уонна холобура бу кытыан уонна үөрү отуттан укпуппут. Ол бу оттор туохтарый диэн быһаарыы суруктаах. Холобура нуучча оҕолотугар түбэстээнэн ону өйдөөбөт буоллаат. Ол иһин нуучалыы сахалыы суруйан переводтаан ыыппыт. Итиннэ туханна хаартыскаҕа баарыня тахан көрүөххүтүн. Бэс харах диэн кинилэр онтукабытын ити бастаан бу төрдүспүтүн гынанар эбит. Долгуйуута барар быһыылаах ыаҕалта туттуһан эмиэ баар. Манна харысхаллар оҥоһуллаһаталлар наһаа үчүгдүк. Манна кыайыы сылыгар аналлаах, 80 сылыгар аналлаах панно оҥоһулла турар. Тэҥинэн икки үлэ ыытылла турар. Анньам анньам бараммыт бу тыҥырахтаах буллахына тыҥыраххынан өҕүлүт анньам бараҥын тэҥнээн тутан көрөбүт. Тэҥнэһэр уонна или тигиэххэ сөп, или пока килиэйинэн били хамнаабатын диэн сыһыарабыт. Онтон үрдүнэн илиинэн эбии бигэргэтэн тигэн биэриэхпитин сөп. Биһиэхэ аныгы үйэҕэ бу килиэй үйэтэ үөскээн үчүгэй баҕайы диэххэ. Барытын тигэ олорбоккун, хороҕун. Көмөлөһүннэрэ. Бу тиһиликтэрбитин биһиги Дьокуускай куораттан хакастаан ылабыт, онно оҕолорбут, табаарыстарбыт эйин бааллар, олорго. Биһиэхэ манна Ленинскэй улуус оройуоммутугар маннык хакалыы оҥоһуктар аҕыйахтар били атыыга аҕалбаттар биһиэхэ. Ол иһин дьэ бүтүннүүтүн ити Дьокуускай куораттан ылабыт. Онно бу маннык бэлэм кырыйан биэрбит туохтарын ылабыт маннык уонна. Быатын ыламмыт эмиэ быыһыгар кыбыта тутан баран бииргэ килиэйдээбиһэбит. Хам тутан биэрэбит. Вот. Биир харысхал бүттэ. Мантыкабытыгар эбии хайаан биэриэхпит. Сиэлинэн маннык оҥоруохпут бубаларынан. Онтукабыт маннык курдук буолар буолар. Өссө манна оҕурулуохпут. Оччоҕунан илигин хитэр. Манна оҕуруоннан эбии уһата түһэн биэриэхпит. Аҕыйах икки биир икки оҕуруону эбэн. Дьэ вот оччоҕунан ити бу курдук оҥоһуллубутун курдук хилигэ хитэр. Маныаха майгыннырка оҕуруотун аҕыйах гыныахпыт. Вот. Все. Махтанабыт хозяюшка түмсүү кытыылаахтарыгар маннык үтүө үлэни ыыта олороллоругар биһиги орто Наахара бөһүөлэгэр Ленскэй оройуонугар ыалдьыттаатыбыт. Көрсүөххэ диэри.